omurubiri okubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Omwana wembe bagatebye omwana bw'enguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye nayo menyete nga lero unabale mangaye omwana bw'enguko gatebye omwana bwembe bangaye Mwanjo muliri on this TV naendo omukubi oyo okuna matole naende engane ende toko chokwanira yo kugitero mugusio ito egere onyendirie bintu byagenda bole ko tubiranie gusi tubiranie oborombo aigaso omoroberi on this TV chingikiro cyo mugusi no wansu bole okwemanya ayenga yikwarwete kayore boniga nande nga yoro chibuno mugusi omukubiri ntu akwanira nga yaya obwanja ni bwarenga obonene mono nonyi n'umugambi bwari kwegerera omugusi obwarenga buna mayiga atatu abanyibi balimwe tu abalire omukubiri orya twanyara omunyibi naro bwembura omunyibi bwokoreta chingige noyondi bwebiranya nabenga mayiga atatu iyo koreta ngaki obuno bwanje ni obonene ekagera omugusi agateba nga kero kurageria abana bawo eto koyo monaro robeiro mwenenu otari gokuigwira yagatebunge haya karagenda lakini amayiga nakoreka amayiga ngo koreta ekiagera amayiga ya naro kiregintu igwa rero oyitu kuwanira turi mangana abira tunabaka bara ekiagera twaraje naki okweba kwasoire gosoa omugusi omugusi twanyorero nyina matuka ya iki usuyo mukubi omugima ntuka ya manyiti amangana tokukwana na yarusiri kurwa sense mende gose abatobe kaine mara kwaigwa mondaga tabanga ngati matado nga tichirimo akero kuri leta tichi nekegere one lieta lieke gusi lili tuku ndiri yega imbwata abagakaga igababere baho chikura tukwanire go ya matuko yo wiki na kiakoro kweke gusi na kero kende mbatukurera ake igoro yemetienyi yo mwako mugima seke gusi na kera lituko gosekero mutienyi ngikiara korekana ingaki yakare mwagara batebi ngama lietao na ayora kuna gisokoro ya uchi maegano ikano onyeisa to inki Marieta dekorasio mariba wanga Kenyanga Kenyanga mangira wana rende mangira noyo nyakatani mangira noyo nyakatani nyakatani cyabuge so cyabo nyakatani abana bamwa mbuya mono sana mwebure mwaka Marieta aye nero kune gisokore go kunire sato bondi gatura no mwaka nari gatiana era to tebinga Marieta mwaka ngakiba tebinga Marieta Marieta nguruga Patrick Okari Makuoro musinto Makuoro noyo yo manyo manyura noyo ogetukera noyo aho no wikira buyamona sana ege dopo boli gro ye kisokole gikuchimaega yori utorigereti nabura kumina kingi bona gonya ko boli abantu gochimaga akero kumanya gro yo mugano ne nyumba ya azuruete gona lioro mugusika miri okumanya azuruete asore bono igoro nabo kumanya azogo chikochi na igero to kunyona ki nyagatanyi barabya gera bona bakwanirega bona botoranyona ki oyo munyagatanyi akali nyumba yabo tomanya ki oyo nabara betamanya ki no yorerake lakini oyo agwete egrupu eri abanyibi baginto gete na otoko monyora ki aye mundu gyore kwanza yandako ikeno muburiyo ko mukono umukono abatari bonjari barwete boli haya bona mugusidi atogosomya uri uri are kumanya naki ndizi TV nebwate omuroberi okurukwa chingikiro cy'umugusi negaziye chingikiro cy'umugusi no gosomya gose no gutata amangana ari twebira arengo tosomya bataya mayitipi andonste yora nyor mangana
Datigandisi TV asomoroberio wechingekero cyomugusi rero bona nitwigire chinga kichinde tujukwanira iguru ya matuko etukuyaruka matuko ekerero wana muntu twigire ngakina tujukwanira iguru ya matuko eketugukwana ngali tuko uteke gusi era abege gusi kiarero bona bagakambara abapena ki amatuko burunga tutokorukari matuko itu ege gusinga kiare kurukwa kuru ejumatatu kaba ko ejumapili ege gusinga kitu ariko yaruka marieta tianda jagro mugaka Nicola butaro bana bwatamanga asemente ngotebare amagoro nara matuko rigoro ria rero majugo rigoro ria rero rigoro ria nkyo rigoro ria nkende ya moya nkende barabari gukimwino batabuki igo twanyorire naki akurigana no mugaga agotebanga mungangana ngari tukogete itukundi arengoka etware ngwate rigoro munara kubuna ki unabona buri muntu naki rero ngayogoki yarengeyo yogubona ki rigoro ria rero kayogoki mambi yaye igurugo ankyo kai mangana dalia mas ayana gyo menyete mangana yara ni wako no mangana dina ikiri da kurana kulitangan tejirimo na kitu ake buta twanyoranga ikineke ari woro eterewa parangiri seneke muwachi ono yukuranga ya kuuze ndoro ngai muwachi muwachi ke mchari ngpo igone igori tuko twanyore igori yakabere hakatatu ike nyongeza Jumapili alimo mukubyo bono asinaraiga takiri moire sebuya ikiara ni mumanye to manyibo sini kiagara twanyore litugori korokoriho nandi twanyore aki ganandi tukiri uta kuri banga borongo twanyore mangana nda chirabu ndero nankyo map nandi ndubwate koroko gendo kuchiriba kuchimagega narwate bandero igoro muisonde aho biko gende to bikango byo kuchimagaro akiko gende ndero igoro muisonde yosenga na igoro wale na maiga yao na igoro lilia moyo igo muisonde ndike usi igo mayire na lilia muisonde igoro lilia kwale igo na ro mayire igori muisonde ndike usi muisonde ndike acha ni aya na ya cha aneli acha igo bono mweto mogusito nya okwana nganga muisonde aikware muisonde ndike yake usi ina ya acha re igoro ya muis ya igoro aikware igo twanyorire urio turigiretie nya kugwate karamu negetabu kumuira ni maya ituko ndiyo rikurugunga rituko rigoro bono tubarire ngo korwa Jumatatu mpaka Jumapili rigoro erimo nabayo abatokwenda na kidogo barabona mpaka tukore wiki rigoro erimo nabo rigoro erimo rigoro abiri ya gatatu ya kane ya gatano bakoikiao ijuma nera guruguru ya gatano arimo nenyongeza na Jumapili bone ryo kikobo mukubi ryo mutimoko abantu babarakira abari ko ribekayo ego baraje nakeko yarabaye na kuba narete ngiga otwa akanyora buna okubura yakuba sesika na emedi yo mwaka aya ngumanya temeti yo mwaka twaganyorera magororende na matuko ye wiki
onto gendango mutinyi yo moyo mubaka tukuri mwakoe umutinyi umutangani gukuru kwimitiatu yo kabero munugunu no barema batatu egetamu yo kanali liwata yo batana amamuti yo kitebwa ebwali yo sabe engoromumi yo nane lieta yo kianda bure kyatu baksa yo kominama yo gisinte kyacha kuna kadiri gisinte kyamasa yo kominama yo rusala esagati yo komine esagati biasa na ubona mwaje jogire buya bono mutinyi olenga bwerigesa aso imwaruka yonse na mwaye kwa makai 12 no ri olenga we mutinyi werigesa rigesa no ro yo kyanda no yona oyole kebusi kyanda no yona kebusi gurupo liete no rona jamale ko watu na bure kyatu baki bona kinyoni cyakire gere ndagira yarabire bone baki na bidu yo bintu bibo kinyoni cyabuca bigo turagira na mahe umutinyi no byari guturagira baki byari guturagira bagaba bigo doinga kiendaga rero kyanda biri amagari yenda liete yona weya sana ayo mwanje murigere toyikirase to twachagire kumurikanga kimutinyi kiolenge bwe chinguru kinene kuwe metinyinde nkiminete twakuna mire kurigire ri mutinyi ekere ndagira yari kuraba ekegera uno omogoko kobera ndagirete iyo mogoko tokoba bontu gaturari ri mutinyi mwaruka onane mwayirukari liete nataka murato taina kibone ngaki nenkere ndagero mwatoro kiringa kichinyoni ngocha chiri chabucha ikegere ndagero yakoreki yarekani bintu kibyare gokorwa ngaki yibone ndagero to chinyoni twachirorire osa kumanyanga ngaki ne ndagera chinyoni kware korora kware bipaki nini machora ayu kwara bintu kibyare gokorwa ho ono liete ekiri ndagere yarabure mono yegueta yaba una egukikogwa egere kinone kinkoko mutu giti kingira kiaria nyoni kigore yari liete kama kumanya bana ege seria ikiri ngikogera turi kinyoni ikoro oboli nyoni ikura ndagera yahabeire bono genda gesa kinyoni njiko bali no ngabindi ngikuruzi ngwazi yasungetwe yajikogesa buyamana sana omurigeri ondisi TV nane toikire engakinde tutaite gogosomba bono igara botegero tego goto nguchi gukwana turamangana amanene ari agosire kegusiye itu ekereringana geteri akwaniru nari okumanya naki engencho yae niriri buna bukare abantu mbagakwanira amang'ana abwate chimba chero ngonye kuro mugusi kegima kabisa bwa mayinga nabo kwari kumanya ki gakwana iga tokore gento gete kero kendo mwagana enga kineroro muntu kwari kugenda asegete muraba gusi naende mbaro baraba gusi akiri batabwa etikiri keime gusi bata etikwe yatana kurwa sa bande kwanyoro umuntu otebere naki mwaka nikiro ndomengane kwanyora nk'abantu bande mbayigweti nuri bwe kumaete kegusi ungenkia motebi kwanyoro baburire kurwa sa bone riete lindomengane ngiri mana enge joine ndomengane bono kuna kwigana ngite ya twelsi nokulangeri na ubwaka niko ndomengane abandi ba patira bono mnaro tamaetinga gi kikwamate bona kyora mwerezo kurete naki ndomengane kiai nkibone bono ndomengane igo kumurangeri igo materia kuna kwalengere tinga bwati limineti mbwati guse amangana abera makomi wanda wamba manya njua so wangu ochiko materia yale naki mangana aberenka
itatoke mwaka tata Nikora ngiura kwana iguru yeri eteri ndomengana na mbwati aya apita lakini elimo ndorori na chingo elindo mengana to kubeka na wenga ko no kalimo muna kwate chara pa limo raka chana na ba ndomengana yani chubwangu ikibiki neri mbwati kiona bako da kiri ora gere umanya kona kumubwati ngora ndori ko ni dio yori na una ko mbwati bana ko kusikia ora gere na kumubwati lakini ndomengana dio ni sibiti so kobe kano yene yanga kwa bete yoko na ro kumnya kwa ndomengana yonga mangana sari kujikori to keno ni no batu koshi na batevi oba uzielio toligeredi gabagana na manzu inga yani to basa ko ikaze gete mukare gosene jiro gosene botondi abu umaye wada yo mundu ngando mengane igara minyoka basa ko akuguna akoboka yakoranga ne nyumba chikare kuya to gujikorimia ndomengana igoni matches egento gete kia bere kia kongu gigutagete yani uto coach mara moja ogerosi ndomengana no dianga tuli kubeka jina unakwate uno koimuka chikwa kwa techo ndomengana gonga gerdonya ko wate karamu mwancho murigerio ndesiti ko igure rieta ndomengana unalire chinguru chinene lakini mbwati na bo wezi bumwaga wada umeyoyo mbwati kai ndote ndomengana neli dena sabu ndomengana eri dongero rasense muna nengo bolinga linde essence mo ichindagira nkonyo rurekera abana baruri osengeti osaba murabagire kuragera kwanyora buku badebenga onyene nyama yarengo geriero dene kwa badebi buku kwa wekira na ya mwetaneri etaneri kineke gusinga nga mwetaneri owetaneri bono ngendo itaneri mweko na wanyukwa kekere ndagera kwa rendire ndagera yakabishirwe egesero wone gigewetaneri ungendo inyama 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 na ere wetaneri pero nyama ngengeria okay ndubwate nande kwarendere ngengeri na gwetaneria na obiramu yageta bauti ege munene ngirie kechinguru mara kubweke kono itani ogo itani ke more ke mugeri kwa bika munwa okumera matoronga atatu tuyogemerera ni rinde gege bukumana obira yogemerera uno gwetane na digere umuntu norori ringe yogora gane ya meyere keke enke o tebia waranga no eri dari aruere dari go tebanga nyama nke gorbo kimake Nolirwe umwaka naye gato tebi ogwetane no kongengeri gato bekago naye nchira yao ogwetane kuno mwako yateba abo enyamiru kwabe kamonwa na vera iwa matati no nya ikumi pakete kwa rogwa okonyara ria sema kwa mirogo kumagwo woga kwa mirogo kumagwo bagagada duba kuna kubiko kumabuka pero no ile sema kumabuka kwa ni takune nyamo no bukima lakini kujikomera baye bataka guro wetane kuno wetane na kongenyeria na nyama nyama ko teguna akasini ni kwa biko kumabone awatelu kumabone nenge robaka nyama ke kiyo kumaboro be kobane kumaboro be kobane
na kwa Okong'eng'eri. rukuru mukima gwe. Wa Akanyama karia gako rukuru gutiga rumu. Bana gotethi. ng'eng'eri. Ndo makati. Mukima baroge kwa bane. Ila kwa Okong'eng'eri. Wa abagana na masu mwaje muri gari Ndisi TV. Lero tukabwate tukingia abagana masu. Togote biguro Okong'eng'eri ngoroki. No gwetane. Azina na gokire gusina igure ngekia manya kumbwata buya na abana ina ndemenya mina moya kwana nyote ngamatega aja mono gake. Na yero ribune kare gwasangani. Bono igwa. Twatebi gunga na bagaka. Mwaka nikora nara. Hote wanga yaya. Ugwetaniria. Tari okurunyi menya mente. Na boko yebeke isaini monwe nene buya. Lakini bona asa amangana akare no gutayemire no bukima buri. Abono amangana akare. Imanya iri tari ogwetana rimanya kobo. Ingo gara gwata kune gwakore. Bona utaite gusukuma bukima bogende. Igoko yebeka yani ijaniro no kare go set kwa yebeke kando. Bukima bora gwaga ndabuka wadinya maigura sabai. Na ogwetana kuna boko beke nyame momono. Lakini ria matoronga amanga. Na ntu amanya gusomwa ki Okong'eng'eri. Okong'eng'eri koro kubatebire tari ngo guchiko yebeka na ndete gena na bukima. Igo kugenda no bukima lakini gere nke mono. Obukima boko bobonge eresio ya ere nene kubwe akanyama gake obukima bobonge. Era turi ko yakagaria asini turi ko kabeka kando naende. Yari okugenda nero. Wow. Bono umwanchu murigeria Ndisi TV tiango tebinga mangana naro amansu nagiye kugera Ndisi TV ekurukunga Ndisi TV obwansu musi woto kuira naende gerto kugenda umutimo kumuke to kuira na nda ya naro to komenta igo tego gutu egere uikire konyoro bwansu bwo mugusi oyo kone tro murubiyo so lionde nsiku muhintu gijana kurubuge tudu wango koro kanyimbo omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero unabale mangaye omwana bwenguko gatebi omwana bwembe bangaye Ndisi TV obwansu bw'omugusi. Ayumwanju wegetasini kya Ndisi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na bwigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndisi TV obwansu bw'omugusi. Omwanchu murigeria bwa television ya Ndisi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kurigeria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndisi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndisi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndisi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndisi TV obwansu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa.
Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Omwana wembe bakatebya omwana bw'enguko ngaye. Omwana wembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye. Eyo menyete nga leero. Unabalema ngaye. Omwana bw'enguko katebya omwana bwembe bangaye. Naende twiranire entundende tugahita gukwera naende ayande akubwatia twaere sikukuru maega iguru yoko liere ndagera ekerekete bune nyame ekerekete twere sibwe okong'eri nkoro amuno gwitani naende bono ngutule ko swase ng'aninde egotebunga kine bona bagaka gosayo mugusiro turigirete aso murubiri wechinge kircho mugusiro okoretwa na Ndizi TV. Inkiura kwa naye kera waka barabungura tata tuli uraya kwana tuli naye inkiura kwa eso gutuka no bwate ngano ruje nganturaje beka buya usunu igwete naye komenta likali ukuri yawo wase nambe 0792192834 tanyo yukweli naye tochiko gutarira ototebi bono twire nande nsemende turate kumanyana kiine umugaka bagaka munyare kweresa omugusi obategereta abana baino bali bakari chinzi chia ngumbu bibire gesongo yoke keruri yoka bakugamba mubakonye bagoche kuirana bamanyana ki intu chingekire cheitu asitu arenge una twagaje twigegetu egento gitege kogenda ndubwata marieta kurukunga ki okonywa tukamanya gutwara okomiminti tukamanya gutwara ogosiberi tukamanya gutwara okonyonkeria omugaka na kiura twerera mang'anaye pako gwo ambukaro karabwata ngabira bu uratoki eli mine tie eli on tuchakere okomimintia todo chaval tanko ni vale eso es más de potencia marwa ero gwangi kama ni utaka wana kuna kwenye utoro kodori sasa hiyo jambo hiyo no kuna kwenye voice to kitabu ati bwana alinaona una kunini pia uno korebusa matatarimu mimi kiwe kwa yo wakaine na community yoka kusaiwa makitayo kingiyo uko na community no kororo ngombe na kurwa ale korotwa community tukitayo no gwongotera ngolioko aywa egento togosi ayo gwongotera yoke papa dara wi kuna gwongotera ali okuwangotera nenda mwamu okulia gobe bakatera abantu raki ngotera akotokera okuwangotera papa no kuogo na kukwa mwabu okuwangotera no kuogo naliyo bono mugaka ngo kubuli nali gusaba gaka ngo baguli nali naki bone nseme yero yo kuongotera nakiura gorowerese bakuri ukurigiritia ari ukare dansende amanyengo okonyuno okonga bonto ikiro kuongotera engenjo ya eneri okuongotera nutakire okuongotera bwango kugendo ngoro n'ebyo rero ngori kendiri kamotera bwango ariko gacyo zuwa kuongotera mwaka yana jura debe goro yo kuongotera na poko munata ya kwa mwaka ya okuongotera ngori wate ngori kobe korokwa koro kuyanga ukakona usika ngori wetukwelike chike ngori wate kyari kogenda ongotera bwangu okolege chike chwa kogenda okolege chike osochi kola ngodi
tuira ng'ombe chikuri kiara okuong'otera no kusiba kabirega ng'ora okunda kunyora mogo wangu okunda kusiba okunda kunyora lakini okuong'otera una bali kwe kwa sinchawo abagaka bachi kunyama abagaka bali bali kyoro kore ko masenga cyane kulore ngorenga mo no choge kama dushe ya ng'otera kwangu chikuru chingo owe kama rusi siria na role ngi mo kwa ng'otera ko mandi bwangu uru bali ng'otera subunga ng'otera bwangu ke usobe kibege sana ng'otera ke ko kuno kwa bwangu kwa ng'otera ukore bwangu ke amanju murigereria naende twakunire ensemende yerieta ryekigusi lyokwong'otera ine enchira yamo yokoragera yarengo twanyorire ng'a enchira ndete iyo orong'otera obokima kiagera barwo bwataine muramo barono kutakuni igegendo kinde gyense kero kwong'otera gogocheime gwikakebe musio machika erongori amabere amache ebina bintu bikong'otera mundu tabasa gogotebia ng'e nekigusi yao gosomia ogotenga gende bwanga ali mwong'otera obokima bongo kugainari bokima mbori kwong'otera nani twamanyire konyora ase enseme yokwong'otera ngiringa gintu gekwong'oterwa ngeko bakiri muriro gose kegosamba ekiagera igokoigora ebiebo gwakebeka giatiri mboka ase obonge igo kebe gegosamba igeraasa gogosaria amang'ani igo twanyorire ng'a gintu kegosamba ngeri kwong'otera gintu kenge buna obokima solid ngeri kunyara kwong'oterwa na gintu kere liquid ekegosongo gintu kere mache kera mache mabere erongori ebusa bintu buna ebio ere bikwong'oterwa twamanyire gosoma gwetera ase abagaka bang'a okwong'otera oko nkobwati mbumbe nkorio ase engencho ya obobe naende enseme nabere abe ase obobe eke togochigokerigereria gochime incha ayo origereti nabo togokonyana omonto nare oratoka otatageti bantu bande bamwabo bamoikere gakonywa egento ekio gose gakwong'otera egento ekio nabo abasa kobatebia ng'atanere bono gagotang'ana ime ang'otere etinyi omonwa akire agekora ase obwanga akire etinyi omonwa naende obobe nabo borabo ase okwong'otera ekiagera kwaigure ngocha tore enchera tore gocha gwaikire naye gwatang'ana nyomba kwamanyire kwong'otera amabere ekera ndigima gwakore togweti gokwayaria ase obobe mboro ekobwati ng'aki gwatumeka egento ekurume yao birengereri kwabwata twamanya konyora erieta eri mono mono omogaka buna gwateba erigotumeka ase ogokora bwango okonywa egento eki bwango ogende ochigokonya ebinto igo twarora egento obwango oboko speed kaba omwango ogoba omwango okora endagera eyo yokonywa nigo okwong'otera egere esoe ase obonge naende ase obwango ogende ensemende bono twaikire ensemende tochikorigereria ase tokorigeria eng'ana ekorokwa okwogoga korokwo nabo oranyore okobwata endagera eyo yonsi nonya amakima abuna enyama naremi nonya okonyuka amabere aya naki ang'o nokoremi okwogoga bono okorora ng'e na endagera ere yonsi lakini enchera eywo okoyeria bono nere korokwa okwogoga omogusi naki arakora amanye naki endagera yareterwa amabere nyama bokima lakini bono bogoga bono ng'aki omogusi arakora amanye ng'aki okwogoga okongento okwogoga ingatikwakire magana ya kwamba wocheri ekero okwogoga endagera isakinde igoro omuyanda mwamu ngamwamu yasoira abu ekero okwogoga ekero okwogoga isakinde igokara omong'iti otatageti bande baikere endagera igo twamegose ya kabere ya gatatu ekero okwogoga ngwajete mogondo okore isagari ryo omogaka ateba aikirire endagera ya busa nkwogoga amaje moja ngwajete ne ebyabusa
Ogwo. Erega kuoga aiki kuiguta kintu kindu kuoga ndamwe munanete kuoga na ndengere ngeki mbaro abana gobwata nyumba banarete kurigwango nandi banari kurigora bono gukwa utiga abande njara urio rendete ndagero magai gukwa utiga wa minonjara Biabona sana inense me mumu agora kibikirere nsemo yae tiana ndulaire nase umugaka 20 ndi tusigete mono ukurukwa mwaka nikora nerara totebi nguine ahenga kiumenyete ukwogo kungurukyo ukwogo nande ntanga ni muno mwaka yatewa akongwa kiki kero kendo ngwiti ngiti bwaja kwangu bandi ba baikera ndo kwa uko kwa ukutakuri ayo kuyeka uko uri bwangu ndita ikera onde naro kuri uko ndoroka ndo chakuri haji baba cyara uino muogo uko ye tabia muogo ya jagira koreka ndoroka ndo kai no uko kuna bukukwata mangana amana kusangana cyo gomiti kusangana ki ndamwamu kusangana ki rina utali na bwanjani n'aba bandi ngamweko emoko bano kuna beka bano ya akwaho kuri bwika bwangu buno mwako yateba ari bari abana batatu bane ndagara kwabekira akesero akesero kale cyari ngesana kubeko gushiguro kwabeko gukima bana anye mwale tamo bahera nege tuba bano uyo mutahani aise kwaho ngotera ko ronti ababandi patigaire akwaho onse ukwalo usibeli ni oyasibeli na kwaho mbuyamona sana umwanchi omurigere naendero gwete bunabona twakunamira mangana atira ubwende naye kumanya egere onyore semi kuranyora umwana oyo mo gusibu wa bunaroro ujakire korrekana singane yukwano nabo kumukanya kera bona bwikire gosomya kwamanyire ngaki mwana aruja okuna kuragira gakoronya yakuna koronya ngai ngago jakyango okumanya ki oyo gari bubiburi ali ligwe lyogo liyaye kera malyogo yebintu kikaragite kinarengo onde naro uri gotirigo ya mumura katireka anyora nka yayo yumuire gasarate ajiko somigwa abagaka bari bajiko mubeka murongo malyogo ayatariga antuto ko bajana muire sabagaka ari gasata ajiko konyero bono mwanji muri twagosomire genteke mu gwetera abagaka bagotebiri nuko kwanza enteri ngana ri mwamu terigentukia ine njira yo kuragire ikurukuko lakini tiringia kize moji nyinge gere ekero muntu ko gento batebire no muntu kuria ebintu byabosa unabona musa ko gendeke ni moji giru mayo dunga abageni so anyomba muogoge abu mwaramu muri dagre ngabona so anyomba muogoge Igo okuhoga lyarere ligana limwa mulibe libe mono indu mbiri kuhoga aya twanyorire tani kuhoga kwaretire lingana libe mono libe rondire ndamwa munire emoko nire yani bintu mbiri abwe bingi bo chaimbole unabona akero muiburi ubwata abana kwabatumire genda mugunda ari mukore gazigete bangire genda bono nabatumire mani mukore genda bangire lakini ageragize cyo koragira cyeyikire aye buno umwe buri gotana bono rende nginda ajengore nabana warugire ko bangire njibono rende muwoga bono mukoriye byabose mudagite mubona ibo twasomira mangana abo ngaki okuwoga ayuri turigireti negenteke onye kubwate ndagira takwoga nayo nyungu wachikirgo chiekege nikia bande tia kwenda kuohoga kalingora
tagutwara ndamwa abantu abange bachandike sana imeagusiga ase nje batasomira mang'ana aye kigusia gutoka iga Ndizi TV uka bagende kegeni kiabande bachikiro bakamwanda kugenda agenda aragire ningincho ebwate chimbu chingi cyo kuragera ogenda kuogogo bakorete mekono ase kegeni kiemonyene undi ense minde yo kuoge mbwembi uragiro kuigutira kinya na baroje nyama endagira no ichemes ogenda gesona uruka na ndoirana egenteki negenteki n'abantu baro barengeje wetere asumurubiri yo Ndizi tebi abantu abange na eshe amangana aya tebi na kimurubiri yo kuri aramisi kujakerense yemo ya morogoba tebi abantu bande bamintu bayotegera egere ga no kuja kusomina kike kuachiro bagani iga abantu abange none kerereke tura yaigire ngarere ndagire kari kobe kuga yakereri gutira kwaye gwesani naki bone esororeri omuntu ase ngenja abwate ndamwamweri itwaro kokwogo kuri kuragiro kobe ojagari bisukari byarengo obeka nonye nisiri kago jagatigati yawo nyora no mugati obeke bagati gose ne bizira gose ni 10 kago jigoja omanya konyore nyama bone yachagire kuruka kago jagokora tabuke ibinde bigoiteka goja kago genda koikaraza toibona omuntu obwate okwoga ime yaye kwara negeti ambege kya tokumanyiri gochimotu akyo kujikumira bingani umanya gojotani ongoiterange one negirire ngoko mono endo kwoga nekebe na indu togosome bandu naki to omuntu okwoga endagira abantu abange ngugumure endagira yabang'entire ng'agari bobe yamong'enta oino omuntu obwate ime yaye eng'ana y'okwoga tigangu nakuna omogako yarandebi omuntu ori kuragira boronge kare buya otabwate mang'ana y'okwoga enyama ngomong'enta yarendika igo bono mwagotata goteba ng'a abantu atwekung'a omuntu enyama yamong'entire okire chinkundi bakaba yamaire gosoka nabogogi bare kubayo gose nabanyandamwa ngibona enyama kaye takuna ingirinde yare komong'ente enyama eye yari gukuna kare nyama yari korentu nya umuyi noro kono kai umuyi gakutura urutengi nainda chutulinde kono gari komera bogara yani kwanza ile tari nande ili ajira mu gusio wenda gori manya ogumiga mu bugarange ndo kibo yani hata juta kuna tari go yebanga komera bogara ya ikaziri ngoro ya ya bele le bodo kubwa de bonga nyoye kweta ko ya magara ayo ya komera bogara mwite chingumi mwite chingumi haro kenya me ego chingumi na jeri ogori okwendo kya ga drobo ano kiri anga mwa asa na manga ubara kwa rocha cheta sa ngombe ni kuna cha na kwao kuna cha byonse akamuno moju oyo manyata eusiye ni kabe nyameka yende gakira nabe awachuita chingumi chimata teganga boti igo omugusio mindu twanyore aki asenaro rogo kukwabwate chi accident kwabwata magana makongu ingoso kuoge gintu either tutakuna buya nabogera agora kera kuhire ngia kugirira bogukwa aya osa kuoge gintu eso genero ngoria ngo sendo kire masio maje mabera ayambuza nabara gutokere nandi nabogukwa igo go gwareka ne koboko ntekega asenze moyendaga no ine nyanzi abantu twakiri kinyanzi kindagira cyapangirwa umuntu yatagete kwaho wanyore tani yo rukira umurere ngeya kutireye bose uri kawo cyo menya kubwa ke tani to rabe ganda nyama umuyira se ya wa kuno kwaho igo twanyoro go gadegente kebesa igorende ori uturigeretie na bokoraga abu asore gusonye kia gukuna nayo karumogo nitakire ubunjoriri bobo egere naria mangana araba maya ase
se kusigia ito bono ngogotebia ayo murigerio ndisiti onye kubwate ngana tari ngaba bagakaba bakwana bare kimanyi nokunda kuriya nka kitogokora umugusi yamanye genteke na gitogokora na bira tukinaye no manyete kintu kitu gusuno mayete mu gakundura asigete nabugo twakiresi ni goso turikireri uko tumanye togenda tumubwati mangana ya tari nga toko yareta ase ndisi TV ngakonye ndisi TV gere kebekerero abantu bakonye gekorwo badyo liseni korwo ekene kirasi ndisi TV yare bosa kitari wakari rubese bosa amangana ya agocha bosa inkiya omurubwariye abantu baito basirire bebire kemira nekemire kiyasirire kiaga moko ende siko ya majiko ari twakwana ketwa konde ikiringa amangana naragocha amagoso getaba wakwe keboko bono kero kinde ngwa kutule keboko ndo kumanyanga ki na amagoso tobara tokorete muna bono ntubwate kero munta kare kero munta oitiro muntu mugusina bwate nyicha injaga muntu yitare kubekwa mu nabantu bande pakokorerwe kemira asibiwe amanye kubekwa sabande lero so kuri ndike gusiye tokorera kiasire umuntu nabagwito muntu ogendo sibo namachiko yekeruri ogore myaka eri asitu oyirana na ndoso asa abande njarenge boy gasike gusiye iye takiringe gusiye gotana ki onye inu mwamusi birege songo kinu nekeruri okorire chera mo moreta aso asa abande iwo moko moreta asa abagaka bekemira bamukorere kemira bamanya ko musoi ase buru yabande bono rero umuntu agwito muntu okorejera oterio goso asa nando so kubyara abaiti bande kera tasibiri neke gusiye igo nakituko nakorera ki nayo uri umayende gusiye tigaturwa nesigia so wamo ngakine ndo akonyora tina kema chikari togweta twaya tigasiko naragotoreterera ntu asome tindi ngakinde tokabatebia ngayaya omoto yo kumotembe tigosiku omotembe no rori kwe high court imoro high court ko umuntu akanga pinganje tinkore kagukigwa so motembe kagokorirwe kemiro gutianiwo itukeri ndiko yonyene nko bamotei enko bengaka tenga buna rero moko andaria mwadaba uimugetie bibiringa nga nguja bakorera buna mutagete nga Mungu nisaidie kalenja arengebo igogoteba nganye nyetini kiko bakorera bo enko bengaka lakini rero bichenjeti mundu nabakwenda ngainireri obori bukodi ngainireri ngango kiko bakorera ale mubaru je bagambia mokoro bako ibugete mo lakini oimo kibage bukuna ndo kero lokore bite byao igo bono ege usikerende oyo ukwana nero bwato moroberio ase ndisi TV okuru guchinga kiro cyomubusi osomye abantu baite bamanye nako gotebana ki ebusi batana ki ngeri utambe ndusuri abantu baite roche ekiagero ruwenge nenge guruwaire omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye